Jesus. Hallelujah. Oh yes, Lord Jesus. Sibeke inyawo sonke. Sivala amehlo wethu. Ithuba lokugqibela. Ukhonze ungalunganga. Wawugqiba unyaka. Uphephana noThixo. Ungavuma ukuwela ungene ku-2022 usahamba ngale ndlela obuhamba ngayo. Uthembeni. Uthembeni. Uyoba namaqhinga kube nini? Incede Thixo. Ingaweli nje. Nazi izinto zibonile. Lungisana noThixo. Cela ukuthandaza nabantu namhlanje. Xolele Thixo. Iphuthuma uxolo. Iphuthuma ukulunga. Iphuthuma ubungcwele. Funa abantu abalivileyo izwi lenkosi. Nababonisa ukweduka kwabo. Abafuna ukuba clean. Qala unyaka be-clean. Phakamisa izandla zakho zozibini. Wena othandazayo enhliziyweni yakho. Sizawuqala unyaka. Sizawubheka emthandazweni. Sizoyofuna ubuso bukaThixo. Ngeke uye uwele nezinto ebekufanele uba uwela nganazo. Uzakwehlulwa kukuzila ukudla, wehlulwe. Uzakwehlulwa ukuzila ukudla, uzakwehlulwa ukuthandaza. Uzaba likholwa elivutha phambi kwamakholwa elingayiyo kuThixo. Zawuthandaza. Sakhiwa apha kuThixo. Silungiselela indaba. Zawuhlala entabeni na ubani onokuhlala entabeni noYehova ongcwele. Yavuma Thixo. Awuba ndifike kwi-31st kaDisemba ndisakhonza. Phuthuma uxolo. Phuthuma uxolo. Phuthuma ubungcwele. Phuthuma uxolo. Phuthuma ubungcwele. Ezinto zombini ngeke ukwazi ukuhlala nosimakade zingekho ebomini bakho. IBhayibhile zama kangangoko unako. Lula izandla zakho phezulu. Wena mntu uthi ndincede ndibuyele Thixo. Nathi ayinamfundisi, ayinamfundisi, ayinamshumayeli, inomntwana kaThixo shaqa. Ngeke umkhonzo uthi liyaphela, liyafana. Khetha labantu abalinganisa ukukhonza, liyafana. Liyafana ikhetha labantu abalinganisa ukusindiswa, liyafana. Liyafana. Ibandla lizawungena embandezelweni enkulu. Uzawufa umkhanyele uKristu. Uhambe necawa. Ncede Thixo. Ncede Thixo. Thixo. Andifuni cawe yamntu, funa uThixo. Ngidiniwe yicawa, diniwe yicawa, ngifuna uThixo. Unezandla zakho phezulu, siyavuma kulowo wasibizayo, siyavuma kulowo wachitha lakhe igazi lisemanzi, lisenamandla wokulihlambulula ibandla. Singaweli simdaka, singaweli singcolile, singaweli siphathwe ngamakakadethu, sihlube ekuba simdaka. Phakamisa izandla zakho, ifuna uzithandazele, ubone nje ndifuna uzithandazela, andifuni mntu azokuthandazela, ndifuna utsho intliziyo yakho kusimakade. Yo, siyambonga uThixo. Bani umuntu osoma entabeni kaSimakade, khulula igume ezingcolileyo, uzakwehluleka. Khulula igume ezimdaka, uzokwehluleka. Liyaphela ixesha labantu abebethathe ngeenkonzo, kuzawuvela abantu abathwele umphongolo kaSimakade, yibona abazawushumayela igospeli kaKristu. Ngihluba ubumna, ngihluba ubumna, ngihluba ubumna, ngihluba ubumna. Vula umlomo uthandaze, fundisa uDlamini zothandaza.